Saan laing nga abilidad ngem ket di naiget pay a panagkaykaysa ti naibida iti pannakaayuswat ti umuna a Fire and Rescue Olympics iti ili ti pasukin. Ti aktibidad ti indaulwan ti pasukin Bureau of Fire Protection ken pinartisiparan digiti residente ti 30 ket 3 a barangay ti ili. Napadas ti abilidad ken laing digiti partisipante ti hose relay, bucket relay, usto a panagusar ti fire extinguisher ken panangipaay ti first aid. Konserta sagbay dito nga event na trend muna then sa danto i-applyan nga paglalaban dito in surumi katakwada nga mabal danto i-apply iti barbarangay na po. If you notice, sir, community-based ito. So, we have participation of actually the barangays, yung talagang locals within the area. So, this is a very important initiative by the local government unit through the BFP and the MDRRM to train our responders to basically so they can respond better, faster, and more efficient. Nung managdanayon as sagana ti BFP nga agresponde kaditi na dumadumang insidente, nasken nga agtali ni Edmet ang nakasagana diti bumarangay, gaputa isuda ti maibilang a first responders. May sa apan nubok no adda diti nasken a marespondean ket diti lugar nga adayo ken narigat adanunen kang runaan nata ti ili ti pasukin ti addaan ti naduma-duma a landscape kas kaditi coastal ken mountainside barangays. Nung ma-equip digiti bumarangay tinan-anay akadalan ken kapadasan, al-alisto a malappedan a kumaro pay digiti insidente kas ti uram, arason met nga agtultuloy ang mayuswat digiti na dumaduma makatulong aktibidad kas ti Fire and Rescue Olympics. Dito yung training nita ket agbalinton nga kasla ramit da kunak malanganen iti bukod da nga lugar nga pag nag-respond yan iti anaman nga didigra nga dumteng ta ko namin isod da ti first responder iti bukod da nga lugar. Yes, the initial response is to, of course, call the BFP for such. Pero we make sure in the DRRM committee with the support of the LGU Pasukin that we are every year producing a batch of good responders, community-based responders naman, sir. Yes, sir. Makita tinaiget a partisipasyon ken dedikasyon digiti bumarangay para kadakwada saan laing daytoy amay sa a kompetisyon. Bayat ti panaglalaban da, adig nagpaiso nga dati rinesponde anda. Kuna ni SK Kagawad Aaron, aditoy pay a makita ti koordinasyon ken panagkaykaysa digiti kabarangayan na. Kasi at the DG, communication can digiti teamwork yung kadigiti kakaduam, sir. Digiti tapno mas mag-strength digi camaraderie nga makona, sir. Yes, sir. So importante ka diti ano sir, di camaraderie para kay kaysan mo dagiti panagresponde tayo, sir. Yes, sir. Timet kanayon na palagip ti BFP kaditi umili ket ti panagan-annad ken panangliklik kaditi banag a makaigaputi uram kang lunaan nan ita a summer season no sa dinno agaputi kabara na posible ngal alistumet ti panagramaram ti apoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.